So hello everyone, this is me again, Mark, and for this video I'm going to feature one of the falls, not the falls but the spring here in southern part of Cebu, which is in Sibunga. I think this falls name is Dao Spring, and we will try to, this is my first time to go on that spring, so we will try kung unsay makuha nato dito since today is very hot, and then we decided to go somewhere far and magpabugnaw. Beer, ay buang-buang. Be with us, thank you. And we just arrived there sa Sibunga, and we will continue the video. Pag-uwi may average sa Sibunga, so we're going to the Dao Falls. Be with us. Welcome to, kasi pangalan ganit din Dao Spring. Dao Spring. Ano na siya? Gali aja cuma nahan. Sumpay ba ito? Ano pilain diri? Tapon ba ta? Tara. Okay na. Era. Excited. Maka na ipayag. Dahil mga kasagutan. Kami. Kakahoy yan. Diri tamo or lahat. Pwede pa dira straight. Nay nakaligo dito. Sa kaligor na kay bugnaw. Dili oh. Ano mundutan na ay ano? Mabawra man dire. May ano ba? Bitay. Oh, na sa una. Napad din na karon di ay. Dito ta pingas maligo no? Oh, Pwede lang. Napamay ito. Ngayang kuan. Una siya ano dito no. Sumpay ang dagto main dagto dapit ha diri kay daloy lang diri. Pero ang pikas lang dagto Ano ba? Pwede man maligo dito sa pikas. Ano pa pikas diri guys? Pwede po liguan na ito sa pikas pero lam-lam dagto daw. Ano pikas nila naman? Ano usab na lagi nalahi na. Ano pa na kuan Morg Division. Bitay daw. Swing. Bitay. Sige daw. Lao. Mabawra na. Adele. Sige daw. Wow. Mabawra daw. Alapok daw ilaw di ay. Wala po kon. Oh. Napok sama ay marag samot na kanang 101 diri ba? Oh, lapok. Lapok siya. Naka-remember di ko diri ay. Naka-remember di ko diri. Uy. Ay, nagbitay-bitay sila eh. Ala din duta. Bukid na di green. Dito kahoy oh. Napay diri ay gamay. Lamuwan. Napadi dito. Try nato dito. Diri mo. Latay-latayan. Diri oh. Kuyaw lang tagak. Dao Spring. Bugnaw di ay. Oo. Ninduta kay na ano.
Pwede nun. Dami kayo ligo nila dito. Ambak eh. Ambak. Ambak. Very good. So first stop over na mo dire. This is Karkar na no? Karkar niya. Unahan is Camellia Homes. Then mapali sa big fruits kay we want to buy fruits kay kaunon while driving ba. Driving. Di naman yung prutas sir. So naanami sa eskina Libo Road from Dumanhog Cebu nga highway, provincial highway, then sulod sa eskina Libo. This is going to Ibo Falls. Libo Falls? Dao Falls. Dao Falls. This is going to Dao Falls. Let's go. Buang man. So naanami sa Libo Road. This is going to the Dao Falls. Nice kayo dito ba? Green kayo ba? Muna na siya padung sa Dao Falls. Ay, dili Dao Falls, Dao Spring. Dili ni siya falls. In 400 meters, Bug na kayo. continue on. This is Kagay Road na. From Libo Road niya going to Kagay. So excited na kay lami na kay ligo. Ala na yung mga ito eh. Hapit na. Almost near. Take the next right onto BR. Hapit na. In 300 meters, your In 300 meters, your destination. Ala, Kabatisdalan.